Folktale Manipurbu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknona khuramjari. Channel asida nungairaba phungga wari macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nusibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Ngasi puzarakliba wari asigi mamingdi Laira macha taret. Thaina mamangai lebak amada lairaba matai manaw anikhag macha taret poklamboiri. Macha taret asi nongmata mabuk thanna pisaba ngamdraduna matai manawna makhoibu umangda thadoklurasi laibakna tamba ama thokrasanu haina khanarabu oiri. Asumna khanaraba matungda nongma mamana macha taret pu tan taret hobiraga piri aduga mapana asumna hairei ichasa ngasidi umangna chatuna aikhoi uhai wahai thirusi sasu talaksi nakhoi namana tan taret horiba ado nakhoi amamam yoblo asi hairaga purakli angang atomba adudi yamna singi magi tan saruk ado chathokdana makhoina lakpa lambial aduda machet thadarami. Makhoina chawraba umang amagi maya yaurakpada mapana sida leiram ipa khong hamluge hairamlaga mafam khangdana mangthokri. Mapa lakadra haiduna angangsing aduna asungaibada thengkri adubu mapadi laktri. Angang taret adu umang aduda lamhangnari. Iton ba angangduna ngasai thadaramba tan machet tugi khongkuldiduna machin manaw taretu ahing athengbada mayumda thonglari. Mathangi ayuktasu mamana tan taret hobiraga mapana makhoibu umangda purakli. Atomba adudi hanagumna lambida tan machet thadarambu oiri. Umang maya yaurakbada mapado amuk mangthokri. Angang singduna yum halagi haiduna honarakbada ngasai angang atombana thadaramba tan mache singado ama phawba thiba khangdraduna makhoi loina lamhangnari. Angang sing adu lambi khangdraduna umangi awang thangwa maikaida adum lakpada arapada maingal ama urami. Maingal adu tamna makhoi taret prap lakpada yum ama thengnari. Ho yum sibo kana laibage ngasi ahing simadi aikhoi yum sida khara laijage. Aikhoi lambi lamhangnaduna karomda chakani haiba khangdre aduna yaragadi ahing sima yum sida laijage. Hairabada manungdagi nupigi khonjal amana yani hairakpadagi machin manaw taretu imungda changlakli. Makhoina hipnaba thawrang tawringaida manungda lairambi nupi aduna sawongi phurit ama lisinbada masadu wangkhalakli aduga mafam adudagi paithokri. Imung aduda hingchabigi macha taret amasu tumlami. Makhoi taretu makokta luhub amama uplami. Machin manaw taretki iton ba adudi ngasai imungda hek changlakpadagi koyengengduna lairaboiri. Makhoi taresu hingchabigi macha singna hipliba manak aduda hipli. Machin manaw taruk adudi koina lamsang lakpagi waraduna hek tabaga tumthakri. Atomba adudi tumba yadraduna imungi kachin koya asum yenglakpada mi sagi saru sayang ngakta taduna laibadu urubada hingchabigi yumni makhoina lairibasi haiba khanglakli. Iton ba aduna wakhal ngehak tawraga aikhoi taretmak thawai mangba tare khalladuna iyamba taruk asidi kandaba yade haiduna asum khallabada upai ama tawragi haiduna mana haugatlaga tumduna lairiba hingchabi macha sing adu luhub taret adu lokthoklaga makhoi machin manaw taret ki makokta upsilami aduka machu sangduna hipkri. Ngaihak lairaga hingchabi adu ngarang ngangladuna paisilakli. Sawongi phurit adu lokthoklaga phaklangdi yansinkri aduka tumliba makhoigi makokta marari. Luhub uptaba makhoi taret adu amamamta oina hatokli aduka puthokri.
Ngahak leiraga magi tumhamda changduna tumkhri. Tumthakhibaga ikoi kuidana nakhokpagi makol taraklami. Tanja aduda laksing leiba manau iton tonba aduna mayamba singbu luan haudoraklami. Mayamba taruk adu ngauri tauraduna haukotlami. Tanja aduda iton tonbaduna hairaklami. Mafam asida aikoi panthaduna leiba yadri. Mafam ase hingchabigi yumni. Khudungthiba soidana thoklagani aduna aikoi chelhaurasi. Makhoi loina haugotlaga imungdagi mapanda thorakli. Laksing leiba atonba aduna hingchabigi sawungi purit adu paiduna puthoraklaga mapanda lisali. Purit adu hek lisanbaga angang atonba adu magi masa adu khagwang wangkhala ami. Purit adugi matengna mayamba taruk adusu irai laina arapaching amada puthoraklami. Tanja asida hingchabi adu mikap thoraklami. Aduga maana ngasai hatkiba angang taret adu hauna charani khanduna nungaiba wakhanda haugallaktuna asiba angang taret adugi manak tamna changla ami. Mafam adu yawbudadi maana haliba angang taret adudi macha ngakta oiraga leiramle. Madu urubada hingsabidu saubana ngarang ngangladuna phamungda hiphauba taret adu hatnabagi changla ami. Matam adudadi angang taret adu leiramdri. Hingsabi adu saubana masa pumba nikhirami aduga thinthadana makhoi taretna chatkiba maikai adomna tanarakli. Hingsabi sawungi purit adusu leiramdrabanina hena yangna chatpasu ngamdri hingchabido. Machin manau taret aduna jingdon ama kakhalakpada hingchabina makhoi butanarakpadu uri. Makhoi taret nungjaw leiba mafam amada lumduna leikhri. Hingsabi aduna yausilakpa jing adu kakhatpa haurakpada angang atomba aduna tada nung thadaro haina lauraklami. Matam aduda machin manau taruk aduna nung thadaduna hingchabidu hali. Hingsabihi asiba hakchang adu jingkhong aduda taduna leihauri. Hingsabi hatlaba tungda machin manau taret adu mitrangi purit aduki pambaina awang pagna laktuna konung amada thunglari. Kunungda leiramba ningthauga wari watai sanabada machin manau taret aduna hingsabi hatlambagi wari adu lirami. Ningthau adu hingsabi hatlamle tabada haraubagi ngamkhai leikhidri. Ningthau adugi lamdudagi hingsabi adugi nomagi chakta khunduna chahi sangna leiraklabada ningthau adusu matha sana leiramba oiramki. Ningthau adu haraubagi pangkhai leitrabada makhoi machin manau taret aduda magi leibak tangkhai amma piduna mana mathum kaya amasu bibiramki. Machin manau taret aduna mama mapabusu lauruduna mafam aduda nungaina pankhirami. Macha taret poklabasu kanaba lai haibaduni. Laksing leiba atonba aduna machin manau taruk adusu kanbiri. Laksing leiba amana tara saugatba ngami hainabagum. Laksing leiba manau atombagi mapandagi mama mapa machin manau pumnamak nungayay fana panba ngamki.